nitwa Ndayiheke Pacifique ku izina bazi ku buryo twita ngo Nodosene nitwa Pasi. Umwuga wanje sinovuga ngo nawutanguye umunsi munaka kubera ni ibintu ugenda buhoro buhoro hakagera igihe ukavyisangamwo. Muga kwita umwuga professionnel nk'ibitanguranye nkabona nti ubu ndatanguye uyu mwuga comme une profession. Nabitanguye muri 2012 niho nabitangura nka profession nkavyinjiramo. Jewe umuvyeyi wanje papa mvyara yaracapa kandi yari umucafyi azwi cyane ku izina rya Ndayiheke Methode. Abantu bari basanzwe bahurumiye ibintu byo gucapa bari bamuzi cyane. Rero ndafise ico nkura ku bavyeyi biwanje muri uko gucapa nabikuriyemo. Ego yapfuye nkiri mutata nivyo ndamenya mugabo vyari byo nsanzwe mbona hanyuma nkuze ndabikurikirana ndabikora. Inspiration ndayikura mu byo mbaye mu byose. Kuko ibyo ncapa biri mu mice itatu. Umuce wa mbere mu byo ncapa ni ibintu by'ubuzima bwa misi yose bidukikuje, ubuzima abantu tubamwo. Kenshi ukunda gusanga ndiko ndacapa abagore b'Abanyafrika, abana, imikino y'abana bo muri Afrika. Ivyo n'ubuzima Abanyafrika na cane cane abarundi babayemo, imico y'ikirundi, ibiranga uburundi. Ibindi ncapa ni bidukikuje. Ndacapa ibidukikuje ibyo twokwita la nature. Ndacapa imisozi, ndacapa ibikoko, ndacapa amazi, ikintu cyose cyaba usanga naho nacafye amabuye gusa. Wo n'umuco ugira kabiri. Umuco ugira gatatu ndacapa ibintu bita abstrait. Ni bimwe novuga ngo uri kurabiraba nta siguro bifise muga biba biyifise kuko harimo ico biba bifatiye ku bintu byinshi. Hariyo nk'igihe mfatira kuco nita harmonie de couleur canke harmonie de forme. Hanyuma jewe ndani manashizemo ikintu nshaka kwerekana canke ikintu nabonye ahantu nka interpreta mu buryo jewe ndakibona ubundi muntu ashobora kuba atakibona. Muga igikomeye n'ubwiza dusanga muri ico kintu nacafye. Mbo evre nkunda muri izi ziri ngaha ni evre iriko umwana atwaye ikinga mu buryo tumenyereye kubona abana cane cane ba ruguru batwara ikinga mu kwiga. Ni evre ikunzwe gucapwa n'abartiste benshi bamaze kubona ivyo abo bana bagira. Ni evre yerekana ikintu kinini benshi batazi ko duhuriye ko muri Afrika. Iyo umwana ariko ari gikinga ayigigiye ku ikinga rikuze rimuruta ahantu acisha ukuguru kugira aritware. Rero ni novuga ko mu evre mfise ubu niyo evre ndyohera kubera ni evre inyibutsa ibintu nabonye mu bwana bwanje. Ibidukora sinovuga ngo birahurumbirwa cyane n'abarundi mugabo urugero tushitse ko ndagwishimira cyane. Ratandukanye n'inyuma y'imyaka 5 ubu onye washaka mubangurira benshi n'abarundi. Ego mugabo ntibaraba benshi. Igituma ni kubera iki? Ni kubera amazu menshi ninjiramo ushobora gusanga inzu nyinshi zubatse z'agaciro. Ugasanga nta maevre d'art y'agaciro afise. Yego kandi turazi yuko inziba y'agaciro ibihawe n'amaevre d'art. Rero ugasanga abantu bashoboye kudushorera kugira amazu yabo abe meza. Ugasanga abo bantu ntibashoboye kugira iki kudushorera kuko ntibabimenyereye. Mugabo ubu unye kwera ari abantu benshi. Turatanguye kubona abarundi batari bake baza bahurumbira ibiducapa naho ingendo ikiri nini bataraba benshi cyane. Kudahurumbira ibi bintu ducapa ku barundi kenshi biva yuko benshi ntavyo bazi, ntibazi agaciro kavyo. Icyambere ni kubera
sinovuga ngo ntibiri mu mico yacu, mugabo ibyo kera bakoresha mu gushariza amazu ntibyari bimeze gutya. Rero ugaca usanga abantu benshi batatembereye mu bindi bihugu ntibariko baratahura agaciro k'ibi bintu. Nico gituma na benshi mu badushorera n'urungano rw'iwacu, ni ukuvuga n'abakiri bato, kuko bo baratanguye kubona agaciro no kumenya agaciro k'ibicapo. Rero ugasanga nibo badushorera kenshi. Yego, jewe nababwiye ko nkora imyuga myinshi. Imyuga nkora ni myinshi, washaka ifatanye n'ibi. Mugana uvuga ko mu bice 40% by'amahera antunze ndakura muri ibi bicapo. Rero ibice 40% kuri jewe ni binini cyane, ni byinshi cyane. N'ibindi nkora birafatanye cyane n'ibi mbana acafye. Twebwe intambamye duhura nazo muri aka kazi dukora ziriho ni nyinshi. Icambere ibikoresho dukoresha byinshi biva hanze, nta babidandaza ino. Cya kabiri nuko si ibintu bigugwa misi yose. Jewe nuko mfise ibindi nkora naho bifise ico bipfana n'ibi. Mugari abakiri bato benshi bashaka kubikora byonyene, ugaca usanga kubaho birabagoye. Biratandukanye no mu bindi bihugu nko muri za Kenya, muri za Tanzania, aho usanga ukora ibi bintu ashobora kubeshwaho navyo gusa. Twebwe rero intambamye uko abakiriya ari bake cyane, ni intambamye ikomeye, ni intambamye y'ibikoresho. Mugabo iyindi ntambamye novuga nuko nta mashuri yo kuvyigisha hari. Ni ukuvuga abajene kugira babimenye babanza kuza kubabikora, kandi ababikora kenshi nabo usanga ata mwanya bafise wo kwigisha abajene. Rero harakenewe amashuri yigisha ibi bintu kugira abantu babimenye. Ikintu cokorwa kugira corohereze umwuga, icambere nuko abamenyesha makuru mwogerageza kubishikiriza cane, kuko abakora imyuga baratangiye kugwira mu Burundi. Haba berekana ibigize ibyiza dufise mu Burundi, bakerekana muri byo ibintu nk'ibi byinshi, abarundi bakabimenya, bakabimenyera, hanyuma agashaka kubigura. Ikindi cokorwa nuko bamwe mu bagwizatunga bazana na cane cane abadandaza amarangi n'ibindi bikoresho bijana n'amarangi, bo kwibuka ko ari amarangi atarayo gusiga amazu, mugara amarangi yo gucapa gusa, nayo nyene bakayagura. Vyotuma abagira ibicapo bashobora koroherwa bakaronka ibikoresho ngaha mu Burundi. Ikindi mbona gikomeye nuko hobaho hariho ishure ryigisha ibyo gucapa, mugabo sinovuga nta bushobozi bunini rifise, kandi sinibaza ko n'ubumenyi ritanga ari bwinshi cyane, kuko abana busohora turabakira dusanga bafise ubumenyi buri hasi cyane. Bisigura yuko hari ikintu kibuze mu byerekeye ubumenyi muri ibi bintu, kandi n'uburyo bumwe mu bushobora gutanga akazi ku bakiri bato. Abantu benshi baribaza yuko ibintu ducapa dushushanya bizimvye. Oya mugabo ni kubera abantu bataramenya agaciro kavyo. Iyo abantu bavuye hanze baje kudushorera, babonye amabeye tubishirako, baratangara gose, kubera ahandi ntibigugwa gutya. Abantu benshi rero iyo bamenya agaciro kavyo niho bamenya ati ikintu nguze vy'ukuri ntikizimvye. Jewe itablo ncapa sindayisubiramo, ndayicapa rimwe. Ndashobora gukora ikintu kigomba gusa naco mugasi nshaka kwisubiramwo uko nyene, nico gituma tuyita pièce originale. Rero ndavye nk'ama pièce originale wo usanga muri aka karere ko muri EAC, abarundi turacari ku mabeyi hasi cane. Nico gituma n'umukenya aje kutugurira mu Burundi canke umuntu wo mu Rwanda aje kugura tablo mu Burundi aratangara gose, kuko asanga amabeyi atandukanye. Sinovuga ngo ngaha mu Burundi birazimvye, oya mugabo turavye amikoro
y'abarundi mu bisanzwe abantu batushorera kenshi usanga ari abantu bifise muga ntibisigura ko n'abantu bayabaye batoza kutugurira. Hariho n'ibyo amatablo usanga azimvye cane, hariho usanga afise igiciro kibayabaye, hariho nayo usanga afise igiciro kiri hafi cane. Rero abarundi ntibatinye kuza kudushorera, turabaha ikaze baze badushore, umwe wese azosanga hariho igihwanye n'ibiciro ashobora gushobora kugira ashobore gushariza inzu yiwe. Pasi aho yibona muri kazoza, je ndipfuza ko yuko icifuzo canje nuko hariyo amazu menshi mpora njamwe y'abagwiza atunga nkumva biranteye isoni kuko nka kurya umugore w'umugwiza atunga udashobora usanga ariko aragendera mu mudugu wari wo wose canke ngo usange yambaye impuzu izo arizo zose canke usange izosi ryiwe ririmo ikintu icyo ari cyo cyose, yambaye ikintu icyo ari cyo cyose. Niko n'inzu y'umutunzi, inzu nziza itari kujamwo itaburiya ariyo yose. Je kubw'iwanje birateye isoni kubona hariho amazu arimo amatablo yakozwe n'amamashini abakuye mu Bushinwa, abakuye i Dubai, atagira signature. Hariyo akantu baravuga ngo chaque œuvre d'art a un artiste, ugasanga uwo muntu afise icyo twokwita ngo ni œuvre d'art mu gitagira umu artiste nyuma yayo, no kuvuga yakozwe n'imashini, si cyumviro c'umuntu, cyangwa ugasanga ni copy imashini yagize yindi œuvre d'art y'undi muntu. Kandi ngaha mu Burundi dufise aba artiste beza bakora ibintu byiza bategerezwa gushora. Rero Pasi aripfuza ko muri kazoza yobona ayo mazu y'Ibujumbura meza, ayo mabiro meza arimo amatablo meza afise agaciro nk'ako ya mabiro mufise, agaciro kaza kongereza kuri ayo mazu mufise, kuri ayo masaro mufise. Hamwe mbona amazu y'abarundi arimo amatablo y'agaciro y'aba artiste b'abarundi, niho mbona jewe muri kazoza nivyo nshaka kubona yuko hari ico nafashije kugira amazu y'abarundi, amabiro y'abarundi agire agaciro bifatiye ku ma œuvre d'art. Kubijanye no kwigisha gucapa si ibintu nkora misi yose, kuko ndabizi umunyeshuri muri ibi bintu bisaba kumuha umwanya. Nkunda kwakira abanyeshuri bamaze gutangura. Je nigisha mu mice itatu. Umuce wa mbere no kuraba umuntu nakiriye afise nivu yihe by'ukuri, afise yo talent. Mugabo nca ndamucisha rero mu myimenyerezo yo kuraba by'ukuri ko azobibandanya. Kugira impano ni kimwe, kubishobora ni kimwe, mugabo kugira iyo ngoga yo kubandanya ni kindi. Ibi bintu dukora ni ibintu bisaba umwanya, uricara ugatekereza ugakora, si ibintu byizana, si impano gusa, bisaba gukora cyane kugira ushobore kubimenya. Rero igice cya mbere nico kuraba ko uwo mwana by'ukuri yemera kwicara agakora. Igice cya kabiri nico kumworienta, kuko ibi dukora byo gushushanya biri mice myinshi cyane. Abana iyo baje usanga atazi icyo ashaka. Rero muri ico gice cya kabiri ndamwereka nti ibi byose biri muri iki ushaka kwiga, none ushaka kwiga kimwe muri ibi iki? Ushaka gukora ama BD, ama bande dessinée, ushaka gukora ama tableau, ama œuvre d'art, ushaka kugira ama dessin yo ku bihome, kubera ni gice kinini cyane. Rero nca ndamworienta kugira banze amenye kimwe. Igice cya gatatu arico mpereza ko murazi ubu muntu kwiga biroroshe cyane, nawe utafite umwigisha mba naramuhaye base, hanyuma nca ndamwereka iki habasigaye ko ndamworienta, nkamubwira nti ivyo ushaka kwiga uzobisanga aha naha, hanyuma nkaca ndamwemera ko azoza araza kugira visite
mu gihe cyose ashatse niko ndacapa kugira arabe uko ndabikora nawe nyene icyo akoze akinzanira ndamugira icyo twita ama critique kuri icyo yakoze. Pasi umukeneye amusanga kuri Musée Vivant, nkorera ngaha mu rugo rwa Musée Vivant ugishika ucubona ahantu hari galeri yacu kandi ushitse ntushobora kuzimira kuko muri Musée Vivant ndahakoreye imyaka myinshi, umuntu hakorera abanyamyuga benshi n'abapentre ni benshi, mugabo ushitse ukabaza ati turondera mu artiste yitwa Pasi baca mukurangira. Nkorera ngaha muri Musée Vivant, indani mu kigo ca Musée Vivant niho mfise iyi galeri mubona, niho n'expose ama œuvre yanje, washaka niho na biro yiwanje iri. Ego nkaba ndanarongoye entreprise yitwa African Art ikora ibintu bijanye gukora amabede, turakora amadessin anime, turatanga ama formation muri ivyo nyene, turakora amapano n'amapancarte publicitaire, turafasha abantu mu gukora ama design interieur nkaha mubona twe twahikoreye aho bakorera, aho baba kugira umwe wese avuga ati ahamba ndashaka ko hasa gute kugira habe heza. Turafasha abantu bubaka amazu mu kubahanura ku marangi bawukoresha bivanye n'amarangi umukiriya bashaka. Iki nshaka ndagisigure neza. Abantu benshi bazi ko ari amakurere mabi na meza, muga amakurere yose ni meza, yaba ya rouge, yaba ya orange, yaba ya vert, yaba ya jaune, zose ni nziza. Mugabo igikomeye n'ukungene bazijanisha. Rero turafasha abantu mu gusiga amazu, mu kubereka ko boshobora gusiga inzu yabo amarangi bashaka bayajanishije uko tubereka. Inzu yawe urashaka kuyisiga amakurere wewe ushatse kandi kaba nziza. Twebwe ico tugufasha tukwereka ukungene bayasiga n'ukungene bayajanisha. Rero ushaka gusiga inzu yiwe neza, yaba umu engineer ashaka ko tumuhanura ukungene asiga inzu neza, adusanga kuri Musée Vivant turamwereka ukungene ashobora gusiga inzu yiwe igasa neza. Telefone yiwacu ni 79 amajana 394 amajana 460 79 394 460.